innkuan sungah, Topa aw hi ka innkuan sungah, Topa aw hi ka innkuan sungah. Amen. Topa aw hi a pawlpi sungah. 1990 kum in ah ci ve, Danny Simpson a kicipa khat om hi ci. Tua Danny Simpson in ah pistol hoih mahmah khat nei a, tua pistol tawh pai in ah ban khat va luh hi ci. Tua a ban luhna dollar 6,000 lakhia in ah tua tawh tai hi ci. Tua le ban luh a kitheih tak ciangin ah palikte kiko in ah palikte na um uh leh tua ban luhpa Danny pen a hing in ah man uh hi ci. Palikte na limtakin ah a vel uh ciangin ah tua ban luhpa Danny in ah bang pua hiam cih leh pistol khat pua hi ci ve. In ah pistol a et uh tak ciangin ah limtakin a vel uh ciangin ah tua pistol i tangthu a kan uh ciangin ah tua pistol pen tuma galpi khat lai in ah a na kibawl hi a, Ross Rifle Company te in ah a manpha mahmah dingah a na bawl uh hi ci ve. Tua hi in ah tua ban a va luh Danny i pistol pen aman zong limtakin ah a leina tawh a na kep a na neih ahih manin kizuak kik hi leh tua pistol pen a tawm pen dollar 100,000 val man hi ci ve. Tua hi leh bang hangin ah Danny in ah a khut sungah a pistol pen dollar 100,000 val man nei gige napi in ah bang hangin ah hua takah ban va luh in ah dollar 100,000 tawh a kiteh thei lo dollar 6,000 gu sese hiam? Limtakin ah ama neih ama van kicia henla damiah suak sese lo in ah a pistol Taiwan in ah thau zuakte kiangah va zuak hi leh 100,000 val a khawng ding kim lai. Bang hangin ah damiah buluh suak in ah palikte matna henna tuak in ah tua ban va luh sese hiam ci-in ah a thu kimukhia hi ci. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Tuni-in ah ei sungah zong dollar 100,000 sang a tamzaw nei hi hang. Amen. I nuntakna i tak ciangin ah Pasian hong piak vangliatna. Tuni-in ah na tanu na tapa khat dollar 100,000 tawh hong lei ning ci leh kuaman phal lo ding hi hang. I tanu sungah, i tapa i sungah dollar tawh kiteh thei lo itna om ahih manin i tate sum tawh kiteh thei lo hi. Tua in ah Dennis in ah Simpson in ah zong a khut sungah thau 100,000 val man a man a value phawk kha lo in ah hua takah mi kep mi cin phalna om lo khat damiah a va taih tak ciangin ah minsiat lo in ah kum bangzah thongkia hiam cih leh kum 6 sung thongkia hi ci. Hih pen a piang taktak 1990 kum a piang ci ve. Tuni-in ah i vekin ah Pasian hong piak pistol nei hi hang. Halleluiah. A manpha mahmah 100,000 sangin ah a kiteh thei lo ding galpi khatna hi lo, galpi nihna zong hi lo. Pasian in leitung piancil pek a kipanin ah na nu gil sung nangawn ah nang kong thei khin ci ven. Topa hong ciaptehsa nang sungah vangliatna a dim a om ahih manin ah mi a eng sese kenla, ban sungah sum omte en kenla, nang sungah omte en inla, na khut sungah a teng a tan a sim Pasian hong piak vangliatna om hi ci-in ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Halleluiah. I gen nop bang hiam cih leh i nuntakna manpha mahmah ahih manin ah i value pen zang siam in ah mate, i nuntakna, i khuasakna, i innkuan hihna pen manpha mahmah ahih manin ah tua i manphatna pen leitham zui mawkmawk hi lo in ah Pasian biakinn siangtho sungah, Pasian nasepna sungah, thungetkhopna sungah i va kihel tak ciangin ah i nuntakna a man khang semsem hi. Halleluiah. Jesu suah nadingin ah a nu mahmah a naugil tawh tai 80 sung khual na zin ahih leh, nute tuni-in ah na it mahmah na tanu na tapa adingin ah na innzang pan a biakinn ciang nong pai ding pen haksa lua na sa hiam? Tua ahih manin ah Pasian adingah i dangtakna, a nu mahmah in zong naugil dom kawmsa in ah Bethlehem khua zuan ahih leh, tuni-in ah ei veng sung ciangciangah nisa lua tuni pen pai ngap keng, Ahih kei leh tuni pen guah zu mawk in ah, ci ahi zongin ah, i gen nop bang hiam cih leh, Mary in ah Jesu suan nading a phuakhak pia hi a ci nuam hi ve. Nang zong biakinn nong pai ciangin ah tawm khat mah zong gim kha ding hi teh. Tawm khat mah zong haksatna om ding hi. Tawm khat mah zong buaina om ding hi. Joseph le Mary te in ah Bethlehem a zuanna lampi ngaihsun ni tuni in ah. Tai 80 ah nau suak ding a pai Mary. Nang hi takah mita bangzah, mita 200, 300 zong lam pai zo lo hiam? Na inn panin ah hih ciang pen mita 300 kan pha lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in a tate mun hoih hong pia in ah, sum bei lo in ah, biakinn kal khat suanna tawh, minit 3, minit 5 tawh biakinn hong tungsak zo ahih manin, tua i hamphatna zangin ah biakinn nuamsa ding hi hang. Halleluiah. Biakinn nuamsa in ah, biakinn ah ciah phot un. Biakinn ah om om kei sin vua cih zah khopin ah nong lut uh tak ciangin ah i thupha pen hong let ziahziah ding hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hi. Jesu Khrist hong piankhiat nadingin Joseph le Mary pen tai 80, tai 80 val khualzin uh hi. Maw, tuni a i deih a thupi pen tua hi. Tua le nang le kei a dingin ah i nuntakna sungah i lak theih nadingin ah, nang sungah Jesu hong pian nadingin, na pasal sungah Jesu a pian nadingin, na zi sungah Jesu a suah theih nadingin, i tate sungah Jesu a suah theih nadingin ah, bangzah vei a phuakhak pia, bangzah vei tai bangzah kalsuan a, bangzah vei Pasian kiang thu ngen a, bangzah vei Topa mai-ah na khitui luang ta hiam? Na pasal a pianthak nai kei leh a pianthak nadingin ah bangzah vei antang, bangzah vei Pasian maipha zong, bangzah vei kiamna nei, bangzah vei innkuan thungetna nei ta. Tuni in ah na zi a kikhel ta hiam? Na pasal a kikhel ta hiam? I tate in kikhelna a ngah ta hiam? A ngah nai kei leh tai 80 tung nai lo hiam? Tai 80 i tun ni ni pen Jesu suah ni hong hi ding ahih manin, tuni in ah tai bangzah gamla tung ta na hiam? Tai bangzah kalsuan ta na hi hiam? Na kalsuanna teh lecin innkuan sungah ute naute, tai 80 i tun nai kei leh zong thanem kei in. I tun hun a hun hong cing, hong piang ding hi. Halleluiah. Tu laitakin ah tai 80 na khualzin nading lakah tai 10 zong hi thei, tai 20 zong hi thei. Na tai 80 na tun loh hangin ah nang pen a paipai hi cin ah, na thungetna a paipai hi a, Pasian na biakpiakna a paipai hi a, na biakpiakna khawl kei peuh lecin, Pasian tawh na kizopna khawl kei peuh lecin, tai 80 i tun hun hong tung ding ahi hi. Halleluiah. Tuni in ah Mary, Joseph in ah Pasian Tapa Jesu hong piankhiat nadingin amau nuntakna kikawm hi bek lo in ah ngaihsun ve. A nasep mah nusia in ah hua tengah pai ngam uh hi ve. Ei hi leng ka sabuai ei hong bawl hong man phot dih ning e, ka tutphah bawl zo vet phot ning e ci kha ding hiam? Ahi zong tunglam pan a awging in ah pai un ci hi mawk ahih manin ah, tua nusia, a vanzat lai nusia in ah a pai ngamte hi. Khat veivei Pasian a dingin ah i nek lai nangawn zong nusia ne man lo in ah i pusuah hun hong om ding hi. Jesu suahna hangin ah tai 80 bek hi lo, a kisap le tai 100 dong nangawn ah a kalsuan ni Topa in ah thupha hong pia hen. Topa minthanna hi ta hen.